Nanti nggak pengen goreng. Jangan. Harusnya gitu. Apa gorengan yang paling lo suka sampai bikin lo batuk tuh apa sih sebenarnya? Itu yang di mix sama sayur-sayuran, Pak. Oh, risol. Bukan, bala-bala. Nah, ya. Bakwan. Iya. Nah, Padahal enakan tahu isi lagi. Tapi dia kopong. Oh, tahu isinya nggak ada isinya. Iya. Oh iya. Benar. kayak otak ente, Bang. Ya udah Dasti, tapi lo udah ke dokter. Udah. Dokter kenal lu nggak? Dokter kenal sampai. Oh ya? Dia bilang gimana? Oh, ini si Dustin ya? Oh Ya. iya. Oh, berobat karena ini. Oh iya, perlu dijaga. Apaan? Oh iya. Belum ada obrolannya, goblok. Oh iya, ada sin. Oh iya. Oh dokter. Oh iya.